Alam abang ke lake bang Central Committee along athang ametar ta nanglele lang lake. Kalang dei. Central Committee along ametar le bang hala LA atum angbong si, LA atum si bang hala resolution ateng do, latum resolution ateng along cheparai jongsi hini jon thom inactive pulo tangte, inactive lo pulo tangte labangso arpu pen pasun toi pusi latum ha Langpher along si latum labangso resolution chepapass. Acha. Latum LA aphong ting LA si meeting dodam kaprek kaprek ke la non la LA pen he. Pini Diphu dopo penap abang ke ha Dhansiri penap dik abang ha Singhason penap dik abang Phuloni pu Langpher, lasonsi bang pala ha Langpher along si laso resolution abang chepapass. Oh, laso meeting along alanglitum abang ke non chetongdundedet pu ya la dei? Oh, la chetongde mane chetongdun mane batai kethom chetongdundedet pulo tangte. Oh. Lake halaso resolution along si bang cheparai te lo Langpher meeting along si. Oh. Je ni lake pini Sipson Hanse pu alam lo kaprek amonit sitame la batai kethom. Chiklo jon thom mati, ni chiklo jon pen batai si atum executive do tarik 10. Laso tarik 10 angbong jongsi resolution ateng pen kroikre pulo tangte, labang ke pasun tuk pu. Pini Sipson Hanse aphan lo komane Rajen Timung tha, komane Deuri Teron tha, komane dolo kaprek kaprek members atum tha jongsi dunde pulo tangte laso la member kedo-an arpu do-an atum dunde pulo tangte laso alam si atum resolution en. Lake Central Committee along ta nanglele lang. Oh. Acha, lake la non la metar lake udang pulo tangte komane arpu aphan pu alam alang aphan kepasun a party pen sor puson tangte belek alam alangli jongsi active jongsi ako klemthu puson te he. Kelong thulok ta chance do-i pulo. Seta inactive bom pulo tangte bang ta pasun nangkok pu he. Oh. SIM le isi isi alam lo. SIM ta chiklo jon thom bang recharge kori rilo pulo tangte laso SIM chilot po gente. Oh. Kali ma. Ahok lo. Example neli nangpi abang la he. Non ako isi alam mai punam nangkokpo Longkumar Bey. Longkumar Bey ke lake dual status do. Aphrang alangli ke hadak president pulo, president abang ke nangli abang ke arta ta kenelang apot. Itum asar J I Kathar pudun dak lo je nangli abang ke vice president non, nangli ke Central Committee along ke office secretary dak kam klem nai ta dopik, nangli la klem non, dak arpu kethe dak ta nangli do. Vice president non pusi laso alam ta paridun do. Nang nang than ke arpu pasun pu alam ke lake ave lake. Lasi media along komat tong pine la ban itum nangchini un-edet la he. Oh, oh. Laso media kepi ban itum arjulo. Arju horlo. Laso kepi abang ke lake chokche pusi pu nangkokpo. Tapi Longkumar Bey ke pini anta non anta alangli ke labangso arpu ke dobom lang. Oh, dobom lang dei. Ante non latum press meet along do, latum hala arpu ako kachelongji aphan ako choningri do lasi ne koson lo te labang ya. Choningri do pu alam lake choningri ke lake press media pen choningri nangji akenangsot ave ke. Jongsi khei aphan klemji pulo tangte open si alangliphan ahem damsi ba Central Committee pen nangchingvai pu asonte labang chokde pulo seta labangso a press meet kedodet abang ke sabo pine kachikeng damde ason dokok asonsi theklong rok lo. Ako dak Central Committee atum ametar ta kali la. Bang LA atum metar lang lake. Central Committee atum dodunkok abang ke pine kachiton damde ason alangtum chepaklang pu asonsi nangklang rok lo. Oh. Ako alam lo labang ke. Oh, pote labang ke accept un-edet pu pilo bonte nanglitum. Non abang ke accept un-e abang ke lake nelitum Central Committee atum chingvai. Ako nelitum meeting do-i aphan atum non sisik chedang alu. Oh, hala Angtong abang ke 27 arni ansi apor pi pu ya he lasi, media pen hang nang ke 27 pen apor ke. 27 apor pi. Rat aphan kethan nai ke, rat aphan jongsi nangli jongsi ahokpet klem pulo tangte press meet doset nangne. Nangli hem alam pen pulo mati. Hem arlo alam pulo he. Hem arlo alam ke lake, hem arlo padobe nang press meet dodam nangnelo. Athe lake rat along chepaklang ke ne henlo kethek nai pu aphan abang ke lake chokchedet dei. Rat aphan isi kopine kepamanghu pu system si nangklang rok lo apa ningje nangkok pu neli ta. Alam abang ke non ajat le chethan noi, labangso keklem abang ke aphrangsi ke Central Committee atum ta than information ave. Labangso press meet do ke Central Committee atum ta information ave. Lapen Central Committee atum aphan ta nangchingvai avedet. Press meet netum do-i puta netum arjulongle. Press meet biji laso aputhak puta netum thang chinidunde lake. Bang kopi to aning hurpet tong bang keklem ne labang netum ta manghu prong lo. Alam abang ke ha. Ante non hala Angtong abang ke arpu pen dolang apot ante Angtong dodunkok ke kosonlo, Angtong aphan ke nanglitum pine Central Committee pen kopine alangliphan kipu-i lo puson do ma? Lake la party aron ateng masi netum ta lang nangkokpo. Ajat a party along aron masi lahai mati ha. Party along disciplinary ke pini APHLC along det kalilo. Lasi hak atum nangpu he neliphan. Party along ke lason aron pathe-ong dah heno. Ako party along jongsi aron, ajat along aron pathethe pulo tangte klem jam dam jam dui ke di. Congress along ta pini Angika Dutta aphan ason son bang 6 years bang ta bang aron ateng pen ingsailo. Seta bang kaprek ta pudun atovar avedetlo, athe law ke anuttin a-party along ta a-law do, aron do, a-resolution do et mati di. Labangso resolution jongsi nangli klem thekthe, arju thekthe putangte party along kekroidun mate keklemdun kangtung te asonsi nangklangrokpo lake. Non ta isi alam lo Central Committee aphan ajat noi chingvai nanghelang ho sar dolang. Athe lake LA a-matter apot, LA pensi bang kepasun apot President aphan itum chingkidam melang ke ho pu. Itum press meet dodedet bang matha thek nangpo lo. Acha. Lasi neli bang ke la press meet kedo bang ke lake chokchedetlo pusi neli jongdun nangkok. Alam ke. Lapen la social media along ta hangjo la vote abang laso ateng pulote minus labi pu alam ta ekdom chethanjo do ti. Oh, chethanjo kedo. Seta isi alam J I Kathar sir itum aphan nangkethan nangpari ke de. J I Kathar sir ke nelitum aphan nangkethan nangpari bang ke lason henlo. Nelitum ke hainoi remnoi Karbi akhei arat kesung kopi pensi itum kesung aret ma, kopi pusi itum adet kevir ma, labang kechini nangji pu bangsi itum sar nangkethan. Kereng kehai ke lake rat alongsi ajakong do mati ho. Nelitum Central Committee det pu chepangtang soi soi lek thai kali. Rat atumsi nelitum aphan nangsaiji, nelitum aphansi vote nangpi. Lake kangsai nangji, keklem nangji, abang ke rat atum alongsi ajakong do labang nelitum. Chethakji chethekthe, rat atum aning hanghang he ke la ha atumsi chini pu he. Rat atum alongsi ajakong do, vote kejok ke nangli neli ari sanam jok kesak jok pu puno dai mati ho. Kalang. Lake rat atumsi bang ingsaipo. Lake neli pini J I Kathar sir along klemdunpo lang lo, nephan ning nangdo-oji kali. Nang hala monit atum kopisi keklem ma halasi lang mati. Lasi isi alam lo, non neli nangpudunji nang rat Karbi Anglong aphan pachini bang ke lapu henlo. Kechengsi Karbi Anglong KKSO amen ingthan nangji puta J I Kathar si nang-eja. Neli pini Kursing Timung ajoine tangho Karkli Rongphar General Secretary ajoine pele Karbi Anglong rat kevang kali J I Kathar nangkethan alam mesen pusi pini rat kevang. Non Angtong Ingti aphan kachini ta J I Kathar sir alongsi klemdun pu rat atum chinisi kevang. Non neliphan nangkachini, non bhai nangkachini ta J I Kathar sir alongsi alangtum klemdunbom. Ese J I Kathar ma lo pulo tangte inut IAS retire amonit si aron alam nangkethan apot itum dun nangji pu rat atum kachinisi kevang lake. Lahei neli pachini nangtum abang ke Sixth Schedule alam nangkethan, KKSO amen kangthan nangji, non Guwahati along High Court along case nangkehai, lapen non re-election alam aputhak case non nangdobom, non contempt court, labangso case ta nangthurbomlo. Laso alam aputhak ta labang ke ilitum asar nangthan apot. Lasi J I Kathar sir aphan choro nangji, alangli ahem ari chi-o bomsi rat aphan keja apot. Bang Arleng the aphan le ba, kari aphan le bang kali, arpu aphan le kari kali, itum aphan nangpachini. Ilitum aphan kesung keboi alam nangpachini aphansi alangli ke nangkevang chot. Bang commissioner, IAS, DC mane lo. Laphansi bang vang chot, arpu lok aphan le bang vang kali. Rat atum itum akhei kevir, itum adet longri kopi pusi, non anta itum kesung keboi pen jok un-edet ma labangso alam nangpachini aphansi itum asar J I Kathar ke kevang. Laso keklem aphansi vang chot. Along non CM MP kemanji aphan alangli kevang kali lake. Nang ni do he. Seroi nai pulo tang open hala press meet along do nangne ke. Oh, main bang press meet do nangne pu alam lo di la, nangtum la. Lam bang press meet do nangne. Ate hem ta ipi pu do, ilitum hem bochelo pulo tangte, jima le itum chebhong seta hem arlo ke, neso pu ke mayok ta chikiar ke di ho. Nepo, nephan nangcheklo, nening chek, kene eretji pu bang, hala sola chematha thek ke, ajano nepo bang nanghonji pu bang chini. Non abang ke nangtum kechepakengji aphan kamatha avelang pu ya lo bodi non abang ke nangtum angbong ke. Chematha chepakengji aphan abang ke netum ta matha seta labangso kamatha along abang ke. Non amat ke nelitum Central Committee pen, non ta netum labangso information abang atum si chinidun lang mati di ho. Itum chingvai, chingvai ke. Seta, alanglitum labangso akam klemkledet nangji pulo. Nelitum kipudunji abang ke rat aphan lason kejapon abang chokche pu abang si pudam he. Alang ya alang the Central Committee along lamjai sarpo pulo tangte lam kejai lam ethan kepajume pen chelang dom handa bai thek nangpo ako komarli. Press meet ke dodedet nangji. Pusi than thek nangji pulo he. Lasi labangso komat dong kapinkhat ne, komat alam dong karju ne labang netum ta chinidedetlo non abang ke. Jongsi ahokpet ne po dolang, ne ik dolang, ne korte dolang pu asonte alangli ason klemkledetji pulo. Seta non labangso kamatha abang ne po ta avelo, ne ik ta avelo pu ateng si alang matha rong ma pu aphan cholo. Angtong abang dolang ke di, non mat ke arpu dolang ke di. Arpu do, nelitum arpu pen pasunse ke alangliphan. Alam pasunse di. Sitame nelitum Central Committee along pen ke alangli non ta, alangli spokesperson di non ta rat atum ta pubomlo, nelitum ta pasunse lang, pasun pote nangtum media na atum ta chini aji kente. Chiniji. Pen Longkumar aphan pasun-etlo pu ta nanglitum ta chini kente. Di. Kalang. Dak ladak. Nanglitum dak la, hala Langpher pen Sitsonan si ne pasun pu alam hadak Langpher along resolution lo, halaso ke pasun alo along langthai nanglitum. Langpher along lason kachingvai do je iklo jon thom angbong meeting nangdunde pulo tangte inactive pulo tangte laphan asen pasun tu sara ketok tu. Alang Sipson kelang nangji akas alam avelo. Sipson abang chipulo nephan jongsi chokche do te nephan aphrangsi show cause notice nangpine hala ansi nephan arpu pen pasun nangji pusi alang kipu. Resolution along abang ke show cause notice pu alam hadak tokte. Neli kachini ateng ke dei. Resolution along ke ketok abang ke epe labangso LAC committee along. Pini president noi, vice president noi, organizing secretary noi, spokesperson noi, ba treasurer noi, finance secretary noi, labangso a-meeting along. Labangso executive a-meeting along. LA executive a-meeting amei kedo along batai kethom chiklo jon thom mati. Chiklo jon thom pen batai isi, chiklo jon pen batai isi, si batai thom mati, chiklo jon thom lo mati. Tarik 10. Halabangso kacheparai along abang ke notice pinangji pu kali ketok ke hadak ke. Hala hadak ketok ke direct laphan ke arpu pen pasun tuk pusi tok ke. Jongsi notice nangpinai pulo tangte hala resolution jong along ketok lang ma ke lake aron arkan sujetpo. Ma kali ma. Kalang. Hala resolution along abang ke direct pasunji pusi tok mati. Notice pinai, ladak si pasunai pu hadak tokte. Labang ke hadak ke lasonsi toklo. Ante la jitu non press meet dokok pulo la alanglitum aphan. House along le chingvai jai asonte thanglam dei pulo, tangte hala Angtong abang ke arpu ta sunse lang, te Angtong abang la press meet along dodunkok. Ante la Angtong aphan nangtum kopilo mathai kente. Lake nelitum Central Committee pen chingvai nangkok pu, pini ason ma ke alangliphan ta. Labangso reply ke mo alangli ta pitong nangchit pini mo apor si bang nai than pu he. Oh, alangli abang pulo 27 anat date pilo, lason angbong nelitum aphan. Nelitum aphan nanghang ya ka alangli ke aron avela. Ni laso matter ke bang, laso aron a-matter ke Central Committee President si hangji ke ante. Alangli ta chipulo, la jitu Sipson Thangjam sir arpu than pelo te neliphan ta laso ateng si, mane, neliphan ta laso train si dambomlo pusi alang ta ningjelo he. Train dam dam de ke lake, la alangli chematha alam chotlo lake. Alangli chematha alam chotlo. Alangli chematha alam chotlo. Central Committee pen komane Angtong pasun tugi pu nangtum media along ta arjulongle lang di. Arjulongle. Ante. Alangli, isi pen abang ke rat aphan jongsi ahok klem pulo tangte keja lam mesen thanji pulo tangte lason keja pon abang ke klemkledet nai. As a young leader pulo tangte dei. Young leader nangsi itum kecharli nai. Ilitum ajat noi. Lo kecharli along tame teacher along pen kopipi a-formula si do ma halasi ke nuni aphansi itum dundun ke di. Kalang. Ongko formula tang ho science along lason geometry a-formula tang ho kopipi ne formula ta hala teacher along itum endunji mati. Itum laso ke-endun apor lang mati ho. Ilitum ke lo kethanji apor kalilang. Ilitum ke non lo kacharli dun nangji apor lang. Morning si itum anta labangso lo kethanji apor nangli ke ho. Student pensi lo kethanji ke kalilang mati ho mayok. Teacher keklem nangji apor do. Lo kecharli nangji apor do, labangso lo kecharli jong itum kepatikuk do pulo tangte. Ilitum halaso ahut ke ilitum nanghum nangram dunji. Na, ante non abang ke nanglitum Central Committee pen kopi message lo la Angtong pen la Sipson aphan nangtum kipiji abang ke la. Jitu arpu pen. Nelitum amat ke nelitum pachinine hela, nelitum Central Committee, nelitum kachinghon, nelitum a-PSLC amei pu pen nelitum chingvai longle lang. Tapi nelitum labangso pusak na kachingvai do-i. Lapen alanglitum chok chok ke sita nelitum labangso alam nelitum labang ke nelitum ta discussion abang dovekji. Dovek do, do nangkok athe rat aphan ahok alam sita. Ahok alam pachini nai. Lahai alam nelitum, laso alam abang ke mo nangtum tame longji, report longji. Ta non abang ke isi pen neli alanglitum aphan kachiningri mane kachipu kangtung abang ke labangso alam klemkledet asonte itum Karbi Anglong arat aphan itum mesen angthek langji pulo. Ta non abang alangtum pensi kopine kamatha kachekeng nang kachekeng dundedet. Ne kopine kamatha dokok ma pusi netum kamatha da. Chok, laso aputhak alam abang ke neli non ning duklo nelitum ta he. Nanglitum laso Central Committee Central Committee mena ning duklo hedi. Ni laso alam abang alang paklang dunde ne pulo. Bang la LA Committee atum do pulo tangte Central Committee atum abang pudun pon niti LA Committee aphan itum pulonglok pu mati di. Non LA aphan committee ani pudamia along mangsi ako Central Committee a spokesperson ma arjap duntan pulo tangte jo. Lahenlo jo. Alam abang ke.